بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ӏумдатул Ахькам чуьра, ламазан жайн дуьйцуш дара вай, Делан Элчан ламаз дуьйцуш, тӀаккха ламазах гӀуьртина долу хӀума дуьйцуш, тӀаккха тахана 106-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, яра вай ма-аллара, Ӏумдатул Ахькам, Бухари, Муслим барт хилла долу хьадисаш ду-кх уьш. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцура, радияллаху анхьа, ша: «كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته». ТӀаккха Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цунна хьалха, Делан Элчан хьалха вахьюжара ша боху цо. Вахьюжара ша шен ши ког Делан Элча ламаз деш волу цунна къиблатехь хуьлура боху. Цунна хьалха хуьлура шен ши ког ша вахьйижича. Буьйсанна, йижина Ӏуьллуш йолуш, тӀаккха Делан Элча ламаз деш лаьтташ волуш, тахӀаджуд деш волуш, цунна корта тухуш меттехь шен ши ког хуьлура боху цо. Цунна къиблат йолуш йолу меттехь. «فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي». ТӀаккха Делан Элча сужуде вахча меттиг гатлой, куьг царний, куьг тухий, дӀабоккхура цо шен ши ког боху, ша, цо куьг ма тоьхнехь ша ши ког хьалаайбора боху. Хьала тӀебохуьйтура ша боху. «فإذا قام بسطتها». Иза хьала ма гӀеттинехь, юха сужудера хьала ма ваханехь, юха дӀабохуьйтура ша боху ши ког. «والبيوت يومئذ», хӀунда деш дара ша аьлча, «والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح». Шуна ма хаъара, цу хенахь чохь латош лампа хӀума яцара боху чохь. То есть цӀенош чохь лампа хӀума яцара боху, то есть иза ламаз деш гуш хилча, цунна ша гуш хилча, ша дӀайоккху, дӀабаьккхина хир бара ша ши ког боху цо. ТӀаккха Ӏайшатигара деана, радияллаху анхьа, шега цхьаммо Абу Зарри хьадис дийцича, Муслим чохь деана долу, Сахьихь Муслим чохь деана долу, Абу Зарри хьадис шайга цхьаммо дийцича, иза муха ду и хьадис, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз деш волу сагана хьалхола, я зудий, я вирий, я жӀаьлий, Ӏаьржа жӀаьлий, оцу кхаанах цхьа хӀума чекхъялахь, цунна ламаз духуш ду шуна аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха вирий, жӀаьлий, царний зуда ялийна Делан Элчано хьа. ТӀаккха Ӏайшата и хьадис шега цхьаммо дуьйцуш хезча, аш хӀун дан до олура боху, аш хӀун дуьйцу дуьйцу, вира царний, жӀаьла царний зуда, тара муха йо аш, ша дийцина долу хьадис девзаш дац шуна олура боху цо, я хьадис ду цо дуьйцуш дерг. Инкарло йора боху Ӏайшата, радияллаху анхьа, и зуда хьалхола чекхъяьлча ламаз духуш ду бохуш долу хьадисан. То есть и хьадис далича инкарло йора боху Ӏайшата, радияллаху анхьа. ТӀаккха Ӏайшата хьадуьйцура боху иза. Меттиг, цӀено чохь меттиг готта йолуш, Делан Элчано сужуд дечу хенахь шен кортах, шен когашах корта кхетара цунна боху. ТӀаккха и лаьтташ мел ву, ша ши ког дӀахоьцура боху, и сужуде ма веанехь, цо куьг тухий дӀабоккхура боху ша ши ког. ТӀаккха и свет яцара шайн чохь аьлла, объяснить до-кх цо иза. ТӀаккха хӀунда до аш, как вы можете, аьлла цо, шу муха далур ду шуьга, вира царний, жӀаьли царний, тара муха балур бу шуьга, зударий, аьлла-кх цо. Ши дийцар шайн девзашехь, шаьш жӀаьлешах муха тара до аш, аьлла-кх цо. Иштта инкарло еш хилла боху Ӏайшата, радияллаху анхьа. ТӀаккха иза хьадис чӀогӀа дуккха а пайдаш долуш чохь, дуккха а фикъхӀ долуш хьадис ду яра. ТӀаккха Ӏеламнаха кху хьадис юкъахь болуш болу цхьаболу пайданаш хьахабо. ТӀаккха جواز اعتراض النائم بين يدي المصلي. ТӀаккха, масалан, меттиг готта хилча, хӀинца вижина саг волуш, чохь тахӀаджуд деш лаьтташ саг волуш, меттиг готта яра аьлла, и цунна тӀекхеча, цу нисти цо сужуд деш делахь новкъарло дац цунна хьалха, то есть цунна къиблатехь вижина Ӏелар хӀумма а дац олу Ӏеламнаха хьадис тӀе а товжий, меттиг готта делахь, то есть хьашт делахь цунна, хӀумма а дац хьалха цунна вижина Ӏелаш хилар, ламаз деш волу сагана хьалха вижина Ӏелаш хилар. ТӀаккха юха и шоллагӀа долу далил хӀун ду? ХӀокху хьадисехь долуш долу, и зуда хьалха йижина Ӏелаш хиларх, зуда хилча иза. Зуда хилча, ламаз духуш ца хилар далил гойту хӀокху хьадисо. ТӀаккха иза духуш хилча, Делан Элчанна духуш хир дара иза, я цунна хьалха иза йижина Ӏелар яцара, иза дан мегаш дацара, Делан Элчано иза дӀаэр дара. ТӀаккха яра кхоалгӀа долу далил хӀун ду хӀокху чохь, Ӏеламнаха хьалаьцна долу хьадисех хьадис ду яра, зудчунах куьг охьатаьӀча ламаз ца ду аьлла долу хьадисех хьадис ду яра. ТӀаккха кхунах далил лаьцна цара Делан Элчан ша ламазехь лаьтташ волушехь, ша ламазехь лаьтташ волушехь, когах куьг тухий, цунна ког хьалаайбойтуш хилла боху цара. ТӀаккха, масалан, зуда шен чохь хилча, тем более йижина хилча, мел долу дегӀ дӀа а къовлий, йижина ца Ӏуьллу боху цара. дукхаш долу хьолехь. Амма имам ШафиӀи кху хьадисах цо шархь муха дина цунна, имам ШафиӀис куьг тоьхча ламаз дохадо, вайн ма хаара тӀаккха, цо цунна шархь дина, цунна тӀехь еха хӀума хилла аьлла. То есть юкъахь кӀади долуш тухуш хилла цо цунна куьг аьлла. Иштта шархь дина цо. Амма тӀаккха вукхара олу, иза цигахь цхьа а деана иштта цхьа далил дац, масалан, цигахь цунна тӀехь еха хӀума хилла аьлла. ТӀаккха иза нахана юкъахь девзаш дерг наоборот дерг ду аьлла. ТӀаккха ткъа Делан Элчанна илла-билла и ламаз духуш цунна хиллехь, буьйса а хилча, цхьа хӀума гуш ца хилча, шен цунна чӀора Ӏоттавалар кхераш, цо цунна куьг тухур дацара боху Ӏилманчаша. Цо цунна и куьг тухур а дацара, вообще цунна когах куьг. ТӀаккха и шен майра куьг тухуш хилла, цо цунах ши ког дӀабаккха аьлла. ТӀаккха и цунах яра самый чӀогӀа цара хьалаьцна хьадис ду, Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чу хьадис ду, кхера Делан Элчано куьг Ӏуьттина аьлла, ламаз деш лаьтташ волуш. ТӀаккха и Ӏилманчаша аьлларг хӀун ду, дукхахболчара аьлларг имам Ахьмади мазхаб ду иза, Абу Хьанифа мазхабехь иза вообще духуш дац. Имам Ахьмади мазхабехь шахӀват царна куьг тухахь духу ламаз. ШахӀват царна, то есть дагахь цхьа ойла йолуш, я марзо эца гӀерташ волуш, цо куьг тухахь тӀаккха ламаз духу имам Ахьмади мазхабехь. Иза имам Ахьмади мазхабехь дукхахболу Ӏилманчаша аьлларг иза ду. ТӀаккха юха кху хьадисо билгал долу вайна, кху хьадисца Делан Элчанна зухд. Делан Элчан муха Ӏаш хилла, Делан Элчан цӀено муха хилла билгал долу вайна кху хьадисца. АллахӀигахь долуш долу дикане сатуьйсуш, уьш муха Ӏаш хилла. АллахӀ Дала шен паччахьалла предложить динчехь. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабс аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, къахетта цунах цхьана дийнахь хьалагӀеттича букъ тӀехь оккхул, оцу пальмовый, оцу патаркашах, оцу следующий йолуш самаваьлча Делан Элча». Цо аьлла-кх: «Паччахьаша, кху римский, персидский паччахьаша хаза менгаш тӀехь бийшина аьлча мо, хьуна бац мегаш ша менга аьлла, менга заказать дина хилла-кх цо цунна, и гоь заказать дина хилла-кх цо цунна, точнее». ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша эхарт хаьржина аьлла-кх цо Ӏумар. Царна дуьне ду, вайна эхарт ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчано эхарт хаьржина хилла, дуьненах букъ тоьхна хилла цо. ТӀаккха и бусулбачу нехан хила дезаш долу хьал гойту хьадисо. То есть дукха исрафаш ца деш, дукха сих тӀех сов даккхий цӀенош ца деш. ТӀаккха дӀо ца оьшуш йолу чоьнаш, тӀаккха цунах жоп дала дезар ду цунна къематдийнахь. ХӀора цо цхьа пайда бохьуш йоцучу йина йолу чоьнах, жинашна йина йолу чоьнашах. ТӀаккха цунах бусулба саг ларвала веза, ткъа Делан Элчан, алейхиссалату, хьоле хьажа веза, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала ша кхоьллина долу мел долу адаманна, мел долу адамалла гӀолехь долуш долу адам ду иза, цуьнан хьал муха хилла, цуьнан дахар муха хилла ойла еза бусулба саго. ТӀаккха Делан Элчан хьадис доьшуш хилча, Делан Элчан сират доьшуш хилча, Делан Элчан дахар доьшуш хилча, адаман билгал дала иза муха Ӏийна. Иза мел атта Ӏийна иза, мел хаза Ӏийна иза, ма сагатдеш ца хилла цо кху дуьненна, шен чохь йолуш йолу мебелшна, я цуьнан хӀусамнанош, цу чохь и бархӀ-исс чоь хилла уьш оцу межигах дӀагӀуьртина а йолуша, и хӀора 2-3 метр йолуш квадратный, 2-3 квадратных метра хилла-кх иза 2 на 3, 3 на 3, цхьаболчара по-разному дуьйцу, 2 на 2 хилла бах цхьаболчара. Окху хьоло гойту иза готта хиллий, окху хьадисо гойту иза готта хиллий, хӀунда аьлча цу чохь кухня хилла церан, цу чохь спальня хилла церан, цу чохь зал хилла церан, меллиг хилла, тӀаккха вай зударша ойла а, о, суна шиъ спальня еза, суна кхоъ спальня еза, ва хьенех дерг деза, хьеший чу бан ваха меттиг яц бохуша, хьуна билгал долу церан ийманаш, билгал долу хьуна. Церан дуьненах дӀагӀуьртина, дуьненах дӀатасабалар билгал долу хьуна. Цунах бусулба саг кху дуьненахь АллахӀ Дала шена деллачух реза волуш, шена Дала деллачун хастам беш хила везаш ву бусулба саг. ТӀаккха хьо дуьненна, хьо дуьне чӀогӀа мел деза, хьо эхартах гена волий хаа деза хьуна. Хьо дуьненна герга мел вуьту, хьо эхартах гена волий хаа деза хьуна. Иза лаахь а ца лаахь а хуьлуш ду иза. И цундела окху хьадисо гойту вайна Ӏайшати хилла долу хьал, Делан Элчане хилла долу хьал, уьш мел атта Ӏаш хилла, мел хаза Ӏаш хилла гойту хьуна кху. ТӀаккха окху хьадисо гойту кхин и ламаз деш лаьтташ волуша, кӀеззиг долуш долу, уьй хьашт долуша, дӀакховдош, хьакховдош, куьг тухуш, еш йолу движенеш юй, уьш я мегаш хилара билгал долу окху хьадисехь, масалан, цхьаъ хьакховдо еза, цхьаъ Ӏаюш хана хьалаца еза, бер, масалан, вахьа дузуш хилахь, я и бер доьлхуш хилахь, хьаэца мегаш хилар, иштта кӀезиг долуш долу, хьан хьашт долуш Ӏа деш долу хӀума ду-кх иза, хьо ламазехь лаьтташ волуш, хьан ламаз ца дохадо цо. Окху хьадисехь Делан Элчано шен хьашт долуш куьг тухий, ког дӀахилош хилла Ӏайшате, радияллаху Ӏанха. Иштта вайна окху хьадисехьа билгал долуша фикъхӀ ду. ТӀаккха юха муха дича эр къовсам хьахо беза вай, и Ӏеламнахана юкъахь баьлла болу и къовсам, и Сахьихь Муслим чохь Абу Зарригара деана долу хьадис дара вай дийцина долу, и зудий, вирий Ӏаьржа жӀаьлий хьалхо чекхдаьлча ламаз ду аьлла долу. И окху хьадисца царний барт муха бийр бара вай аьлла. ТӀаккха и имам Малики мазхаб, имам Ахьмади мазхаб, имам ШафиӀи мазхабехь, кху и мазхабехь а, цара и ши хьадиса вовшах тоха хьовсина уьш. ТӀаккха и Абу Заррил хьадиси, Ӏайшати хьадиси. ТӀаккха и цара муха аьлла иза? Иза кхузахь дуьйцуш дерг, и «якътаӀу ссала» аьлла Делан Элчано. «ЯкътаӀу ссала», ламаз хаддо цо, дохадо цо бохург ду. Иза маьӀна цо, цара хӀун аьлла, кхун маьӀна, и ламаз полностью доха ца до цо, цунна яьлла кӀезиг йо цо бохург ду аьлла цара. Кху имам иштта кхетта, кху хьадисца царна иштта маьӀна дина цара. Оцу Абу Зарри хьадис дуй, иза «якътаӀу» аьлла, Ӏарбу маттахьа, цунах «янкъусу» аьлла маьӀна даьккхина цара. То есть кӀезиг, яьлла кӀезиг йо цо аьлла. И хьалхо саг чекхволуш, саг муха вара, масалан, яьлла кӀезиг еш вай вийцина хьалха, ламаз деш лаьтташ волуш хьалхо саг чекхвалахь, тугӀа юхаваккхалаш аьлла, Делан Элчано. Иза санна хьал ду кхузахьа, амма вирий, зудий, жӀаьлий хьахдина цуьнгахь. ТӀаккха окху хьадисгахь. ТӀаккха хьан цу ламазан еш йолу новкъарло кхидерг вайна билгалдаьлла, иза цо мел новкъарло йо. ТӀаккха имам Ахьмадигара ши и агӀо еана, имам Ахьмадигара цхьа агӀо иштта еана, окху вай хӀинца дийцина долчун царний, ламаз яьлла кӀезиг йо цо аьлла. Уьш хьалхо чекхйовлахь. Амма юха и цо ламаз дохадо аьлла а деана имам Ахьмадигара. Ламаз дохадо аьлла а деана. Амма и Ӏаьржа жӀаьла дукхах болу Ӏеламнаха, и Ӏаьржа жӀаьла дуй, именно и кхаа хӀуманна юкъе Ӏаьржа жӀаьла, особенно иза дукхах берш, и цо дохадо аьлла бу. ХӀунда аьлча, оцу Абу Зарро хаьттина-кх: «Я Расулаллах, Ӏаьржа жӀаьла причём ду?» аьлла. «Можа дерг, цӀе дерг хилча хӀун разница ю?» аьлла. «Ӏаьржа жӀаьла шайтӀа ду», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШайтӀа ду иза аьлла. Полностью Ӏаьржа долу жӀаьла ду-кх иза. Иза шайтӀа ду аьлла, тӀаккха цундела цунна цхьа исключение еш хьадис деана дац олу Ӏеламнаха. Виранна исключение еш деана Ибн Ӏаббасе вай хьалха дийцина долу хьадис. И ши оцу виран царна оцу магӀарш юкъал дӀахецавелира аьлла. ТӀаккха хӀинца вай дийцина долу Ӏайшати хьадис деана, цо ша хьалха йижина Ӏиллар Делан Элча ламаз деш волуш аьлла. ТӀаккха, то есть исключение еш еана цигахь. То есть кхузахь дуьйцуш дерг, то есть оцу хьадис, Абу Зарри хьадисгахь деана долу хӀуманаш юкъера исключать деш ши хьадис деана виранний, зудчунний. Амма жӀаьлан ца деана бах цара. Ер жӀаьлан как остаётся запрет, так и остаётся бах цара. Цундела иштта Ӏеламнаха и хьадис, и ши хьадис, и кху и хьадис вовшах тохарша шархьаш дина окху хьадисашна. Цундела гергахь дерг хӀун ду? Зудчо, зуда хьалхо чекхъялахь, тӀаккха вир хьалхо чекхдалахь, и ламаз ца догӀур ду, и вай хьалхо чекхдалар бохург хӀун ду оцу, ахь хӀоттийна йолу сутрат юй, цунний хьуний юкъо чекхдалахь бохург ду, иза нисса хьуна хьалхо чекхъялахь. Амма иза хьан сутрат ахь хӀоттийна йолу сутрат, я шиш хуьлийла ахь хӀоттийна, хӀун оцу ахь хӀоттийна йолу хӀуманел дехьол иза ялахь, тӀаккха цхьа а цигахь, цхьа а хьуна новкъарло йолуш, я царна новкъарло йолуш цхьа а хӀума дац цигахь, иза мегаш ду вай ма-алларе, хьалха дийцира вай, иза цунна барам бийцира вай, и сутрат хӀоттар дийцира, цунна хьукма дийцира вай. Иштта и дукхах болу Ӏеламнах вай ма-алларе, и зудчой, вирой ламаз ца догӀу аьлла бу, амма догӀуш берш иза имам Ахьмадигара ю, вай ма-хааре цхьа къовл, то есть цо аьлла аьлла деана, ну, цунна мазхӀаба вукхунна тӀехь ду. ТӀаккха Ибн Хьазмигара деана иза, кхидӀа берш, мел берш и ламаз цо зудчой, вирой ламаз ца догӀу аьлла ду хьалхо чекхъяьлча. Иштта хьал ду кху хьадисах лаьцна, цундела и цхьадолу хьадисаш хьуна явно хьагуш цхьа противоречие йолуш хуьлу, амма Ӏеламнаха царна объяснять деш, хӀора хӀуманна, масалан, цхьадолу хьадисашкахь цхьа общий хӀума догӀу, тӀаккха юха кхин хьадисаш догӀу, и общий хӀуманаш выделять деш, цуьнан цхьа, или закрывать до цо бывший хьукм, закрывать до цо, или обобщённый долчу яра личный доккху цо и хьукм. Цундела иза кхета дезаш хуьлу, тӀаккха Ӏеламнахага ладогӀа дезаш хуьлу, иштта хьолехьа, цхьадолу меттигаш вай ма-хааре, хьо прямой хьан ма-деъаре хьан хьакхаьчча, цунах маьӀна нийса ца долу, оцу хӀуманна тӀехула дуккха а тилбелла, тиллел йолу тобанаш тилла а елла, хаваричаш хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла уьш, муӀтазиличаш хуьлийла уьш, иштта цхьадолу текстанаш хьаоьцуш, хӀу оцунах тилбелла бу уьш, цундела Ӏеламнахагара хьаоьцуш ду я дин. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله وأتوب إليه.